Hola, hola a todos los príncipes y princesas de casa, ¿cómo están? Espero que muy bien y espero que se estén portando perfectamente. Recuerden, yo soy Nail, la reina de los cuentos, y hoy tenemos un cuento nuevo donde aprenderemos sobre el respeto por los animales. Este cuento se titula Pepito y sus grillos. Había una vez un niño llamado Pepito que vivía en una gran ciudad. Pepito tenía de todo: juguetes, puzzles, muñecos, libros, películas, videojuegos y cualquier cosa que se pudiera comprar y pudiera colocarse en una estantería. Pero a Pepito le faltaba algo. Lo que Pepito quería era tener una mascota para jugar. Era lo que más ilusión le hacía en el mundo. Pero los papás de Pepito no querían tener una mascota en casa. Decían que la casa era pequeña, que los animales manchaban mucho y cosas de ese tipo. Cuando Pepito cumplió 6 años, sus padres le enviaron a pasar el verano a casa de sus abuelos, que vivían en un pueblecito de esos en los que se puede jugar en la calle. Pepito pensó que sus abuelos le comprarían una mascota, pero los abuelos de Pepito, que vivían en una casa con jardín, tampoco querían tener una mascota. Decían que estropearía las flores y que en invierno tendrían que quedarse con la mascota. La primera noche en casa de sus abuelos, Pepito oyó un curioso canto desde su ventana. Por la mañana bajó al jardín a ver quién cantaba, pero solo oía a los pájaros, y ese no era la clase de canto que él había escuchado la noche anterior. La siguiente noche Pepito volvió a oír el curioso sonido, pero a la mañana siguiente no encontró más que pájaros en el jardín. La tercera noche Pepito decidió preguntar a sus abuelos qué era lo que cantaba desde el atardecer y que no oía cantar por las mañanas. «Son los grillos», dijo su abuela. «¿Puedo tener uno de mascota?», preguntó el niño. «Sería estupendo». «Cuidar un grillo es complicado», dijo su abuela, «y en pocos días te quedarás sin él». «Es que me hace tanta ilusión tener una mascota», dijo el niño. «Puedes tener a los grillos del jardín como mascotas sin tenerlos encerrados en una caja», dijo su abuela. Esa noche el abuelo de Pepito se las ingenió para que un grillo se posara en la ventana de Pepito, que lo observó y escuchó hasta que se quedó dormido. Por la mañana Pepito preparó comida para los grillos en algunas tapas de los botes de conserva de su abuela y los buscó por todo el jardín. Iba dejando los platitos de comida y se escondía para esperar a que salieran. Desde ese día Pepito cuida a los grillos como si fueran sus mascotas. Incluso baja con su abuelo por la noche a escuchar al jardín y a observarlos. Poco a poco ha aprendido sus costumbres, lo que les gusta comer y dónde prefieren cantar. Desde entonces, Pepito va todos los veranos al pueblo con sus abuelos a ver sus mascotas. ¡Qué ilusión le hace Pepito cuidar y observar a sus pequeños grillos! Y así es como este cuento nos enseña a respetar a los animales, ya que no es bueno tenerlos en cautiverio, aun con todos los cuidados que necesiten. Es mejor que estén en liberación y en su hábitat natural. Y así es como damos fin a este maravilloso cuento. Recuerda suscribirte, darle compartir y me gusta. Nos vemos en un cuento nuevo donde la imaginación nos llevará a crear los mejores escenarios para que nuestro cuento sea perfecto. Y por cierto, si quieres que te salude, déjamelo en los comentarios y próximamente te estaré saludando. ¿Y qué otro cuento quieres escuchar?